Yo, hayi. So uzokuthini nje ngomso? Ngomso ndikhona ndindawo. Yeah. Sabe nikhona pha kuMenhlisi. Sonzokufonela. Ikhona into endifuna iqonda man like ngowaphi usuka pha? Isona yindebe. Suke eDurban. Like ungumZulu okanye uyimix intoni kanye kanye? Umama umXhosa but ikhulele pha eDurban. Umama umXhosa utata umZulu. Oh, so ngowalapha lilonke. Yeah. Umama ngothatha. Hayi ngiyakuva. Ithini plan yethu? Oh, sizawuthini ngo-weekend because plan for the weekend. Ucinga uba masithini wena? Ucinga uba masithini? I think ngiyacinga into yoku-out okanye wena andiyazi wena ufuna Siyaphi? wena uzawuchuza sithini. Andiyazi man bathini. Zokhangela like indawo. Ubona? Sokhangela kama ukhangela. Sobona uba mathini. Khangela because hayi funeka sibethwe nomoya nyana. Okay. Sibone ukuthi ithini into. Ngoma. Ithini? Andimazi why azawuthetha nawe like le nto ayithetha. Sorry sisi Nazan. This is my brother, Simon. Simon. Hey, oh, but Ubiza ngegama nje na. Why is that umazi kodwa ubiza ngegama? But andimuzwa. Hayi Simon, Sadam Simon. Yes, igama lami ngiSimon but andimuzwa ukuthi uyamuzwa wena. Zawuba njani? Awujangishona Simon. Sonke mosi mina ndiyamuva mosi. Ubiza igama lami but mina andiva. Sorry sisi uyamazi? I know this guy. He's my brother. Uyazi laphi? Simon. Andiyazi. Simon, you. Kambuze ukuthi yena uhlala eDurban. Uhlala kusisi. Ngiyazi laphi yena.